No, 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 no. Gira rero, gira bizu bizu, gira bizu bizu. Amatara nayo. Ah, Bizu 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 mwana bizu mwana bizu. Ah. Hello, hello guys, ya nagira mfate akanya ndabereke ukuntu chérie wanje madame yanteye surprise, ibintu bimeze neza cane. Ah, sinahora nkunda guposta ibintu nk'ibi habe no kuri statut. Okay, ntivyari bwanambeko, urumva ko ari surprise. Surprise rero ni ikintu kiba mu buzima utari bwabone. Nabanje ndagenda ndatembera, kumbe sinari nzi yuko muhira hari ibintu vyateguwe bidasanzwe. Abagenzi baragiye hamwe barantegurira umusi mukuru kabisa, hanyuma nshitse muhira nza numva ngo surprise, nta na kimwe nari nzi. Reka turabe kabisa ngene vyagenze. Mbega gicyura amaso jana umengo n'urunyamurwuma. Ndayigumamwe. Vuga joyeux anniversaire rero, wumvise mwebwe? Ntimurihana n'amatebe ya. Kure gicyura amaso umva umunimba w'ibindi baguswegiye. Ese ni foto nanje. Eh. Uyapfa mayeri. None wewe utahira gufotora? Okay, aba surprise bari bahejeje kuyingirira, amafoto amwe batafashe bansutseko amazi, ndaje batara ca nsanga basoneshereje impuzu zisa, hewe z'ibitenge, banyambitse ibitenge le 8 mars nukuri. Hanyuma aho twari duhejeje gufungura, madame yari yatetse umuceri n'akanyama n'abagenzi bari baje, beau-frère wanje niho yarari, baguma avuga amajambo menshi. Ntimurihana n'amatebe ya. Kure gicyura amaso umva umunimba w'ibindi baguswegiye. Ese ni Women. Twaciye tuja mu majambo, haciye havugwa ijambo, madame niwe yatanguye, murazi ko basigaye bavuga ngo priorité aux femmes. Ntiyashoboje jenyene, hari abandi abagenzi b'umugabo wanje bamfashije ibi mubona, araza kubabona muri groupe. Bamwe barimwo ngaha, abandi ntibarimwo, ntivyakunze ko baboneka ngaha kubera bivanye n'imvo zitabavuyeko, bafise ibindi bintu bakora. Rero ndashimira Imana ko uno munsi ushitse ugeze, nari navyifuje kenshi kubikora, gukorera ikintu umuntu aje avyiteze biraryoshe, usanga nyene binezereye umutima. Rero ndashima Imana ko uno munsi ndawugezeko, kandi yumve yo kwishimira ibi. Nico kibarabara. Yumve yo kwishimira ibi dushitseko, kubera hari vyinshi twari gukora kandi bijanye no mu munsi, mugabo bitakunze bivanye n'uburyo. Rero umutima wawe uvyakire unezerewe uko biri kose, bivuye ku muntu akunda yakwiyumviriyeko. Okay. Vyari bimaze igihe. Nimumurabire, nimumurabire. Nivyakuri vyakuri. Kwamaye murabire. Ndakurabiye wongere. Ni ikintu agomba kuvuga, hama ushimira ivyo jewe umudamu wawe n'abagenzi bawe bamwe bamwe, si bose, hari abavyirengagije kandi babibona kandi ari inshuti zawe, mugabo baravyirengagiza. Nuko ari ukwakira, uvyakirana umutima ushima uko nyene, ivyo tutakoze nivyo tudahambije. Imana iguhezagire. Aye tu. Kandi uyu mwana wa Kandi niyikunze yo kuzuba. Nawe umva icyo kuvuga uvuge Oya, badufotore nta tekana nawe ategerezwa ibagaje nginga ntagendeye Yabanza asome. Ibisigaye n'ibiti. Avuze gute? Avuze neza. Tumusomere. Aho murabona ko yarahejeje, turatwenga turasubira. Hari ibintu, hari abantu bafise impararo, intwengo muri uno munsi ntihataye. Sinzi ko ari répétition bari bagize, sinzi n'ivyo arivyo. Nanje rero naciye ntora umwanya wo kuvuga, nca ntangura gupararanganya ibintu. Murabona ko twariko tunywa agafangasi kari gatanguye kuja mu mutwe. Ndavuga nti: "Oya, ntaco, reka ndababwire ijambo." Ariko rero nari nashatse gushiramwo agacomédie, biranka, ni hatari. Ehe pana. Yesu nashimwe. Amina. Okay. Hanyuma rero heri abantu bagize ibintu by'amasurprise badutunguye cane, kubera ibintu by'amasurprise nyene ni ibintu butarumenyereye. Maze babafotore. Urumva ushobora kuvuga ngo surprise urayimenyereye, rero no surprise ntabwo twari tuzi. Rero turaryohewe, ntibadushira muri groupe tubone abagize. Baragushyiramo. Burya rero abo ndababwira ikintu mutari muzi. Nibaza yuko abantu bose bitanze muri ntuze ya ta profit bashaka ko ari uko ari abagenzi. Ico rero kirakomeye cane. Mukura ugakokoro. Mu bindi ni inshuti y'ukuri ntibonekera mu magorwa no mu bihe by'umunezero ishobora kwigaragaza. Rero ndabishimiye cane. We dogo numa rero n'uyu yavutse, rero yishimiye n'umupfasoni. Mu by'amasurprise uri umusore ntabyo wotegura, mugabo ufise umupfasoni aho utuntu twinshi turyoshe. Nk'ubu je nta bisaba bwambara igitenge, mugabo arakinyambitse. Le 26 mars, none le 26 mars ca le 26. Rowiki, Rowimari. Aye. Yesu. Usubiresha ndagukubita nk'abandi ndamuhe jinja akira mwafangana. Ashaka kuryama. Ehe, tera mutwara, tera mukura. Rida badufotore. Abo yabanza mukure. Rero ndashimye rero ushima rero azi ubwenge aciye tugura acazana n'akajinja. Yego. Kari kuryoherwa rero cemwe ibintu biseriye uca umenga ni nka twagiye gusa. Aho rero ntanatubwira amahoro mvuga kubera dusanzwe tuyafise. Je nahejeje. Ugomba arandabira, ugomba nawe agomba Umurabire basa, umurabire. Mumurabire, mumurabire. Murabire. Ibikoresho badufotore. Okay, iyo myanya yose rero imaze kurangira, tuciye dutangura gufata ifoto. Urabona yuko umwana mukuru w'umuhungu yitwa Jody, Lucky Jody, ni imfura. Ngo ubushize vendredi Imana iheruka kuduhezagiza n'uyundi. Urabona ko twari tubateruye bose, kandi madame yari yarangije aragura uniforme, vyari birenze kabisa. Twaryohewe mu bisanzwe, twaryohewe. Okay, kari ako kavlog rero nagomba ndabashikirize. Imana ibahezagire. Gira, gira rero. Fotora yose yose reba tuvuge. Gira rero, gira bisou bisou, gira bisou bisou. Amatara nayo. Bisou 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 umwana, bisou mwana, bisou. Ifoto.